табысты адамның өмірде қолы жеткен жағдайымен емес, табысқа жетудегі жеңген кедергілерімен өлшеу ләзім. Шыдаған ғана іс тындырар, ал асыққан аяқ сындырар. Еңбектің жеңбейтін ештеңесі жоқ. Табандылық кез келген кедергіні жеңеді. Күте білгендерге бәрі өз уақытында келеді. Шыдаудың өзі ащы болса да жемісі тәтті. Күшке немесе құштарлыққа қарағанда шыдам мен уақыт көп істейді.